Jutang hello KRJ. Kaching room hello khayale. Jutang hello KRJ. Lamet hello KRJ. Lapet litum kaching room hello KRJ. Jutang hello KRJ. Lamet hello KRJ. Kaching room hello KRJ. Kardom nili kiraning tipi. Kardom nili mukrang bekiat. Kardom nilimen malining tipi. Kardom nili ceparjan bang pi samirisna pancupi. Kardom nili animarong pipi. On kivangji ingdeng ingkoira nerkep havar karbiriso nimso rongaji. Ahawarti nalong kita lonpon misen pen pachun ponjia phan hirjume pajir iklon. On kivangji ingdeng ingkoira nerkep havar karbi risonimso arongaji katalon pon paduji. Lasi ahawartin atuma phan anta nilihin pen misen ing samjin pen ke pachun ponjia phansi ahir jumenang pidun lopi ahawartin katalon ponji hawar karbi risonimso rongaji phan misen pen ke pachun ponji phan nilihin pen ta hir jume pajerigo laso arongaji along angbong penta ilitum coronavirus akiso pen ka chepajok nangjita akenang sot ilitum mask ke kenang sot mask chepon nai lapen ke sanitizer chepon nai lapen ke social distancing bang itu maintain dat sikimichi anin kan bang asan thak thak peneng le thotta inde inkoi ra nerkep hawar ka biri sonimso rongaji ahawar tin na long katalon pon kimisen pen ke pachunji phan nilihin pen hejmena pajil pon iglo isi ning chibia lamthe ilitum laso hawar risonimso rongaji kiduna hot inho adip mate mask chiko ver nangji lapen ke e-recharge sambiar nangji sanitizer pen lapen munit kidu cipahilusi akimi Lasi non ke bangji ingdeng koira nerkep hawar karbi risonim sorongaje hawar tinong katalon ponpu bonta nona por hut coronavirus mate covid-19 na joini iletum armu phai chingrum ulongle lapen isi hini amai bang ke armu phai du uben talon long le po joini penenga bang ke aningan bang ke ni thom ni pila son se hawar karbi risonim sorongaje dodo bonta penenga bang ke arnisi viat po lasi labang so arnisi katalon ang bong sitami hawar tinalong mesen metun me epen ke chunjia phan laso ang bong ben sitami labang so arnisi viat katalon long sitami iletum bangso kaphere me akiso mate coronavirus akiso pen iletum kachipajok ji arona tang kroi pen jase met labang ke iletum mask kachiku lapen ke iri kai kita sanitizer pen kachipang thir lapen ke munit ang bong ke do kachipahelu hala bangso ron kroi pen me pen labang so ingdeng ko re kap hawar karbi risonim sorongaje talon dun pe me pen pechun pa me popu nilening chesi kadu we batala pen me sende ki chunjia phan nilihin pen hir jume pajirilo ke bangji karbi risonim sorongaje along ilutum karbi kulpho uwe kimi sarlar sarthe akli bang phar ilutum karbi jutang raikom kapang tang nangjia pharman ilutum kengkam che jordun pen haladak jonal festival along abang putin sitame ilutum RDGP dun pen bangso asai ke deng ponolong ningarong GP dun pen itum karbi kulpho akarjong ansose jutang kimra kapang tang thujia phan karbi raikom kapang tang thujia phan ilutum chingrum sar pen ning arong GP dun po pusi ning che thelo lapen kaddo ko we karbi kulpho tum phanta hiljume ilutum pen nang GP dun iglo kardom Kardom. Kardom.